Biasa, stalking-stalking Instagram. Main Instagram. Oh. Kemarin melajah, tadi ternyata di Instagram loh. Cing, kopi pahit nih. Iya. Ada apa sih, tumben gati, papa ini ya, bapa cai. Pak, Pak. Engké. Pak, Pak, Pak. Engké bojog. Aduh. Kéné bapak bojog. Bayangi. Kéné, Pak. Kéné engké. Kéné. Beling apa sini? Pak. Wih, mantap. Né kéné bapak alih bé. Né mara pada bapaké adané. Méngkén jani, Pak. Cai, dadi nak muani harus bertanggung jawab. Juang, juang, juang. Masalah banten, oh, kan pada mémék. Ini masalah dekorasi, Pak. Dekorasi. Pang melengis, luung, 2 hari kena, Pak. Men dija to, Mas? Ya, iya, ada nih, Pak, gitu. Timpal nih. Di Panji, Pak. Adané gubuk dekorasi nih Instagramé, Pak. Aduh, serem lagi adané gubuk. Wih, paling kebusan. Oh, nyak itu. Oh, jelas nih, Pak. Cén nomor HP nih? Ada nih. Ada. Oh, nih. Pun meja nih ya, Bapak begitu. Nah, Bu. Catat ké. Oh. Ini nomornya nih. Nah, teleponan. Swastiastu, dengan gubuk dekorasi ada yang bisa dibantu? Om Swastiastu, benar di sini menyewakan gubuk? Gubuk, gubuk dekorasi, kadé bapak penginapan. Oh, maaf, Bu. Ini gubuk dekorasi ya? Ya, niki gubuk dekorasi. Kami menyewakan dekorasi, bukan gubuknya nika. Ya, buah munyiné. Siap, siap. Halo, Bu. Niki gubuk dekorasi, Bu, nggih? Nggih, Beli. Oh, tiang kan nyewa gubuk dekorasi, Bu. Makejang apa ané ada di gubuk dekorasi? Sewa tiang niki, Bu. Besok langsung pasang, Bu, nggih. Nggih, Beli. Ini gini, Beli. Beli tinggal tunggu di rumah. Nanti tim kami yang akan datang ke lokasi, kemudian untuk setting dekorasinya. Jadi Beli tinggal duduk manis di rumah aja. Tiang emang gula manis, Beli, kan. Besok tiang tunggu, Bu, nggih. Nggih, Beli, ditunggu saja di rumah, nggih. Nanti kami akan menghubungi kembali. Terima kasih sudah menggunakan jasa gubuk dekorasi dan percayai kami. Suksma. Suksma, Bu. Uyu, cai nganten nu kebusan. Dini ngalih dekorasi, di gubuk dekorasi né liu ada pilihané. Magenep ada. Jukung-jukungan ada, foto booth. Oh, apa bin? Tongos makan sing misi pasal legu. Misi gapura, cai gapura. Sing perlu ada nak ngomong Om Swastiastu, ada patung itu. Pang sing encolan pupur ciné nganten luntur. Sing juari. Nih, dini ada pemesanan nih. FB ada. Di Instagram masih ada. WA ada. Apa bin kuangan? Tinggal hubungi, coy. Ya, cing nganten pang cepok, pang dua, pang telu. Gubuk dekorasi bulan madu gén sing milu. Ada intiné cing alih dekorasi tuh di gubuk dekorasi.